Hello, Thangtou Thong kahi. Hiche sana khang hinkho. Nilhah lang pung 5 lha kigo tan. Tuni hi vlog bol ding ka ngaito ahile, ta behseh jin ka potdoh nom poi. Hijongle chomcha vlog ka bol nom in, tuni vlog kan bol ding hi, nidang a toh kitoh behseh lou ding ahin. Hi phachompi in, hin bol in, hin bol in ati jeh uva ka hin bol ding ahin. Room tour kan bol ding ahin na. Hichun masapen in, pamlanga kona ka in u ga ve uvin lang, ka in u hiche hi in. Christmas decoration jong ka bol uva ahitan, aning jouse tah ka bol u ahin. Hiche hi ka in nung lang u ahin. Swimming pool jong ka khah uva ahitan. Lang sese hi in nung lang ahin, langa hi an nehkhomna ka nei ding u le lunga hilai lunga hi bu kihon jiu ahin. Langa hi phei chia ahile, langa khu trash kipaina ahin. Laiya hi sat lai le, laiya ka toukhom jiuva, cha hoi ma ka don jiu ahin. Tu in sung kilutna ahile, masapen a hi, laiya hi kengkoh koina ho, kengkoh koina sure nom in. Lai kengkoh jouse koi jiuva. Abana hi, lai hi kivetna, kihoisahna aum in. Lai hi jong kihoisah le living room ahin. Hiche living room ahitan. Kitchen u ahin. Kitchen u hiche ahin. Masa kitchen vlog ka bol phat in lai ha kap tapon katin. Langa hi jingkah breakfast ne hon. Lai breakfast nena ahin. Hi ahile mailbox ahin. Lai hi hile laundry ahin, pon sopna. Washing machine ahin, sweat dryer ahin, lai hi laundry section ahitan. Langa hi chunglanga khat hi kal doh tina. Lai kal tua ahile first floor ahin. Lai hi living room um kit in. Lai hi bedroom um kit in. Lai hi guest room tua ka nei u ahin, koi tua. Tulsa a khualzin hung ahile, lai muna hi dina jiu ahin. Hiche sunga ahin. Soi sa closet um kit in, closet um kit in. Lang kho hi le master bedroom ahin. Ka u te ni le hi, langa lut tapou tin. Hiche chunglang, in chunglang sese chu ahi e. Hin kum soh kit na ahile, lai step noiya hung hi closet khat um ahin, hiche hi phat seh a kivon ding ho, sangkhol lum atna vah ding ho laiya hi kikoi jong le jong hi. Lai hi storm shelter ahi, themkhat na tornado um a hui le go kiha tho teng a lai muna hi, lai kichel ding ahin. Lai kot khoi le washroom ahitan, aning a hi lai hi study room khat um kit ahin, hiche hi in neipa library le ama study room ahin, ama office taute, pastor pa office ahin, lai hi laptop ho ahin, computer ahin, lai hi ama room ahin, lai hi quiet time aneina chule thil poimo ho office thil ho kikoina mun ahin, ama room mong mong ahin. Lai hi aman meeting anei nom jongle, ama lai meeting anei thei, mi nga mi gup kitou thei ahi, lai hi Reverend Doctor Seikam, ka upa study room ahi e. Tunia hi Sanakhang hinkho bolpa room sunga i vale le diu hin, ka room sung kan vahpi ding ahiuvin, tu hin lai ka dau te. Hiche hi ka room ahi e, ka room sunga tuni i vale le diu hi ve ve ne. Lang sese hi Silas gam ahi. Lang sese hi gollhang Silas mopohna. Silas lenggam ahin. Laiya hiche hi kitung ahile, von koina man ahin. Kei kachangseh a kaum laiya chu lai muna hi ken von kakoi lou, ikhat samthao, shampoo, Colgate, kiti ho lotion, chule thil manchah ding pen them ho kakoina ahin, tunin lai mun hi kasukloh lou ding, anei pam lou ahin. Hiche hi hile, Silas mutna ahin, pura blue color ahin. Ama jong lang le blue kisoh ahitan. Abana, hiche table jong hi keh ni kasoh hon ahin, Bible umna hi boundary ahin. Lang sese hi Silas vaipohna. Lang sese hi kei vaipohna ahin. Langa hi ken kamang be poi. Hichu kei study table chu mang ahin. Langa hi, lang hi eile window ni umin, hiche hi abona hi glass kitoh a hui lut lou ahin. Itam khat a insung isuhtheng a, insunga hi hui theng dei teng a le hin hiche hi kadap to jiuva, lai hui kasol lou jiu ahin. Abana hi hile, kalupna hi ve vin. Lupna hi len tho ahi e, te ho. Iti ham, iti kaimu ji ham, ikat ji lou chu. Adung hi chom thim ham, adung hi sao tho ahin jongle. Lukhop bu kakoi nem teng, kahin suhkhin kha ahile hin. Ikat ji lou ahin. Hitia hi aveina ta kaimu ji hin hampi. Lupna koma um chu ahi. Thil poimo tah ahin hiche. Lai hi atamjo ahi, kachabi, kasum pohna, ahiloule kapotdoh tengle kapoimo thil jouse lai kakoi ji ahin, kapotdoh ding konin lai hi kahon a sol kalahdoh ji ahin. Anoi pa hi, na hong doh pipi ma. Wow, ipi ham asunga um hi. Lai hi neh thei ho ahin, inlang mo neh thei ho ahin. Hiche hi, inlanga inthot ho ahin, neh vang kaneh pan naipoi. Hiche hi, jan kim, jan khangai gilkel teng le hiche hi kimai na ji ahin. It's very important na, hiche tui hi. Phatseh a tui kakoi nga ahin, hiche tuisa pa ahin. Tuisa kakoi a, jan teng le, itam khat na. Tuisa kakichat le tuisa kadon ding, hiche tui kakoina ahin. Hiche hile, table lamp. Langa imu pa imu kha ahile hiche light pa hi, hiche main pa hi ka switch off ji a. Hiche kavah ji ahin, imut ding kon le, iga imut hiche hi. Kailha ahile kithi jeng, kimut jeng thei ahi. Hiche hi uvin, charger hi na pa poimo ahin, masanga phatea phone charging kibolna. Imut puma jong phone charging kibol thei ahi na. Hiche hi ahin. Hiche kalupna hitan. Bana hi, langa hi velou chun. Hiche hi. Pathen namu thei u nam. Chu ahile PBC membership kahina, Penang Baptist Church member kahina, memento tobang ahin. Abana hi, hiche hi poimo khat ahin. PBC missionary box ahin, hiche hi. Niseh le sum kamu teng ahile hin $1 kakoi ji ahin. Tam vang atam poi hijongle. Lhakhat na in koi koi teng le hin 30 tobang lhung ji ahin, hiche hi. Houbung la ka Bible ahin, hiche hi lai kakoi ahin, anoiya hi hung kum lhah kit na ahile. Poiya poimo, ka pen ho, ka kati ho, kachi, chule lou hoimo kakoina ahin, akoma hi, min slim tea, green tea tiu. Kidong le kithao dam, kigong chom dam, kitia, kidong dong a jong, kigong chom lou hi, hiche hi. Alhangpia hiche sa langa kaneh kom le jan teng le kadon ji ahin. Hiche hi tile notebook ahitan na, hiche ka laptop ahitan. Langa hin lamp khat um kit in hiche hi ve tin. Hiche lamp hi, tile kavah ji ham tia ahile. Vlog kabol pet a kanvah ahin. Chujongle, lekha kasim kom, lekha kasim nom a, ka roommate pa imut nom ahile, Main switch, main light pa ho ka off a, jong ka va la le ha ka sim thei hi in. Hiche pa poimo hi. Na, on off kibang chi. Abana hi, hiche hi ahile, hiche hi kit na ahile, keima personal library hi in la ahile kha, ahoi ka mu a le ka choh la ka koi hi in. Tamlou vang ka sim man lou ahi thengpeh a sei dinga. Ahi chu eima lekha sim ding tam val val a. SMS la jao lou, kisim man be lou hi, hijongle. Sorry. Keima collection ahi in. Purpose Driven Life song hi in langa pa ho ding kati hi in. So ahile, atamjo hi ka college lekha ngen ahi in. Hoilanga hi printer ka nei in. This is printer. Printer hi in. Lai hi keima study room ti ding open hi, keima study open space ahi. Abana hi piano ka nei u hin, keiho a ahipon, aneipa in langa hung doh hin nei dinga. Andrew piano hi in. Akipo kong lo a le si ka te si diu ahitai. Ni no be si tai. I'm kidding. Ale, tua hi. Chuchu room sung sese hitan. Tua hi ka von koina lut diu ham, ka von hoi hoi um lou, atam atam hi jong. Ka von hoi na mesa ding o. Dei vang dei cha hita, i snow sai sum be hi ba ka da let thei jing, hoi um behseh lou. Mala man hom thei. Sei hi ba tang o. Sei sei. Lang sese hi kei von kit ta se lang sese hi. Achung noi a kei von. Lang khat ho hi Silas a hi kit in ti. So sese hi. Langa ahoi dom sese, a slim te te ho hi. So hi khai mi lun von. Kei a hoi pe lou chun. So sese hi. Ka lhun a pat na hi ka khol khom ahin, kum ni ka um ahi tan, ka lhun a gift a ka mu tamtah um ahin, so jong chu hin ken jong ka choh kit na ahile, von vang hi atam atam, ahoi jong um be lou, ahoi lou um be lou, paimang thei um lou. Hiche hi dim jing ahi, kia ong kia man lou ahi. Lang Pathen lungsetna, Pathen phattheibohna hi jing so, tam atam ahin. Lai a hung kigo lha ho sese hi ipi kit nam ti lai kikoi ho hi, pon pha ho ahin, half pant ho ahin, chenna vah ding ho, chule underpant ho, na, ga la doh jing thei ho ka koi ahin. Noi langa hi tile kengkoh ho um ahin. Ka kengkoh ho jong abon a hi, koi lang gei jou tam la, koi ji la Silas in athei da ji a. Lai ka koi ji in kengkoh ho. Khat bon koi ta hi, Silas in lai koi le hin thi ma kei in tin. Abon a pa ma koi um kit ta hi. Ei, chu Silas mi thi hi, mi fat hi ana. Akoi jong kipah. Chu hi in ka room sung. Midang in room tour la bol le iti bol am vang khe poi. Keima gel a chu kan bol cha hi jing in, ka room sung a nom in, atheng in, tuni hi ka suhtheng ahi room tour ka bol ding jeh a masang chu lhangpi a mess up hi jing. Mess up ti la mess behseh hi lou na. Thil ho si order a kikoi behseh lou hin pasal hina khat na chu. Jongle tuni phalseh le vlog kibol in kati a le, kana he theng ahi in. Theng nasa val le jongle. I bai lou di hom na, phalseh le vlog kibol ta dinga, vlog a chu hala khat be. But hoi dam kiti a kibol ahi in. Hichu. Tuni vlog kan bol na hi, subscriber ho in room sung in va pi uvin, room tour hin bol uvin ati ti a kahin bol ahin, ka bol kha ong ahi poi, hijongle nangho lungdei, nangho lunglam kahin bol ahin, abana hi tabang kan bol ding ham, room tour vang ichai tauvin na. Tua hi ipi tour ibol diu ham, ipi ka bol diu ham ti jong chu, Sanakhang Hinkho Instagram ID jong ka nei in, ka Facebook ID Thangtou Thang jong ka nei in, so anin contact thei u ahin. Nei hin contact uva idea share nan bol uva ahile tuni a room sung kahin vetsah tour kan bol ho banga hi ka bol thei ho nan sei kha uva ahile aphachom ding ahile hoilai hijongle kahin bol thei phat le kahin bol ding ahi jeh chun nei hin contact uvin tia kahin tem nahi uvin. Subscribe bol lou ho jong subscribe bol uvin lang, abolsa hon jong, loi le pai ho, share bol uvin lang, subscriber hi tamsah u hitin, chule view jong tamsah u hite tia kahin tem nahi uvin. Vlog kahin bol kit kahse in, nangho jong dom uvin lang, ka vlog aban ana ngah jing uvo. Hichun nama jeh uva damsel uvin lang, kihong dam tange. Bye bye.